I urge everyone to cooperate with the Commission of Inquiry. I trust that we will all respect the process and place no impediments to prevent the Commission from doing its work. Kwiminyaka emibini eyadlulayo owayesakuba nguMongameli uJacob Zuma ebhengeza okokuba kuza kusungulwa ikomishoni eza kujonga kuthiwa ngqo ngobhongwane kumbuso. Kaloku phantsi kobuholi bukaZuma kuvakala kokuba urhwaphilizo lwaluthande ukudlanga noko nokwabangela kokuba kubekho uphando oluthe gabalala esithetha nje lwaziwa njenge-state capture. Kodwa kubonakala ngathi lo besakuba nguMongameli uyatsarhwa ngoku uba ke uzalele ndlu ukuthi gqiqhaphu phambi kwale komishoni kwiveki ephelileyo. Oko kwabangela okokuba ochophelele le komishoni uZondo abeke imiqathango engqingqwa noko ngakuZuma. After receiving, the commission had received his response through his attorneys to fix the date for the hearing of the commission legal team's application for an order authorizing the issuing of a summons against Mr. Zuma. Kwintsuku ezimbalwa emva kwangoko ke kubekho incwadi emaphepha mane ethanda ukuba nzulu noko evela kwi-Jacob Zuma Foundation isithi akazukwazi ukuvela kule komishoni ude abe uZondo uyashenxa. Most of the public would come to the conclusion that there's something that he obviously wants to hide, because if he didn't, and if he always says he wants his day in courts and he wants to be able to tell his side of the story, well then here's the opportunity. Why would you not want to testify? I think that's the question that everybody's asking. Ukanti ke nabezochwepheshe bafakalise ukungaxoli. But if he fails, then he would have to go and testify, and Deputy Chief Justice Zondo would remain the commissioner. But if he succeeds, then yes, we could expect the entire commission to start over again. Ukuza kuthi kangoku akakaphendula uZondo kule ncwadi. NdinguAbongile Dumako kwindaba ze SABC eGauteng.